Урдун паччахьан Ӏабдуллах шолгӀачун жимах волу вашас, хир волу паччахьан сийлахь цӀе лелийначу принц бин Хьусайн Хьамзас дӀахьедина, Ӏедалша шен цӀахь лецна латтош ву ша аьлла. Бин Хьусайнан адвоката Би-Би-Си зорбан гӀирсе дӀаеллачу видео тӀехь принц бехке бо мехкан куьйгалхой коррупци лелорна, Ӏедал лело ца хаарна, гӀело ярна. Хьалхо зорбан гӀирсашкахь хаам баьржира, Ӏедал карчо дагахь къайлаха барт барехь дакъа лаьцна хила мега аьлла шеко йолуш пачхьалкхан масех лакхара даржахо лаьцна аьлла. Урдунан эскаран штабийн хьаькамийн цхьаьнатоьхначу комитетан куьйгалхочо Аль-Хьунайти Юсуф Ахьмада харц дина принц Хьамза лаьцна бохург. Цуьнца цхьаьна оцу инарло билгалдаьккхина, Урдунан кхерамза лахах къепе латторах хьакхалуш долу хӀумаш лелор сацор декхаре вина хилар паччахьан ваша. Петра официалан хаамийн агенталло бинчу хаамца, кхерамзалла бахьана долуш махкахь масех Ӏедалхо лаьцна, шайна юкъахь шиъ лакхара даржахо а волуш. Ша Урдунан паччахьан вашас харц до ша къайлаха барт бина хилла бохург. Цхьана а кепара низамаш догӀуш доцучунна юкъа хьакхавелла вацара ша, аьлла цо. Паччахьан доьзалан декъашхочо чӀагӀдарехь, принце дӀахаийтина паччахьна критика еш къамел дарехь дакъалацарна цунна вон тӀаьхье йолуш доьрзур хиларх лаьцна. Принц Хьамзас дийцарехь, карарчу хенахь цунна дихкина ду цхьанхьа дӀасавалар а, нахаца цхьаьнахӀоьттавалар а. Гергарчу малхбалехь уггар тийна, синтеме йолчу пачхьалкхех цхьаъ лоруш ю Урдунан пачхьалкх. Оцу регионерчу пачхьалкхаша, шайна юкъахь Мисар а, СаӀуди пачхьалкх а йолуш, шаьш гӀортор еш хилар дӀахаийтина хӀокху хӀоьттинчу хьолехь паччахьна Ӏабдуллахна. Буьззинчу барамехь шаьш цунна тӀаьхьахӀиттина хиларх лаьцна дӀахьедина Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташа. Оьрсийчохь йихкина йолчу Исламан пачхьалкх тобанна дуьхьало еш цхьаьна къахьоьгуш ю Вашингтон, Амман. Америко шен коьрта партнер лоруш ю Урдунан пачхьалкх. Принц бин Хьусайн Хьамзин 41 шо ду. Урдунан рогӀера паччахь хир волу принц вара иза, 2004-чу шарахь Ӏабдуллах шолгӀачо и сийлахь цӀе шен воккхах волчу кӀантана дӀаеллалц.